Iloilo Newsline magadala sa mga impormasyon, issues kag balansing nga komentaris. Iloilo Newsline nagapangalagad humalin las 9 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Humalin Lunes tubtob Sabado. Ang Iloilo Newsline makit-an kag mabatian sa social media. Ini ang inyong nga mga alagad, Trixie Faith Gamarcha Diaz kag Johnny Yanson Diaz. Oras sa Pilipinas, alas 8:55. Mayong gabi Banwa, mayong gabi Pilipinas. Welcome sa Iloilo Newsline. Sa Annyeonghaseyo and Kamsahamnida, meaning Annyeonghaseyo, good evening, and Kamsahamnida for thank you. Sa Korea. Koreana. Nagapamati na kamo sa sininga programa. Umalin las 9, tob las 10. Sa mga listeners kag mga viewers sa syudad kag probinsya sang Iloilo, Guimaras, Antique, Aklan, Capiz, Bacolod City kag Negros Occidental, ilabi na sa iban nga pungsod, kumusta na kamo tanan? Sa mga palanggan namon nga listeners kag viewers, please like, share, and follow ang amon Facebook page nga Iloilo Newsline. Kag digin mag-forget nga mag-subscribe kamo kag i-press yung bell button sa YouTube channel namon nga Iloilo Newsline Majapon. Sa subong nga gabi, may mga mainit kita nga isyo kag balita nga aton hatagan sa nga pagtamon. Kabangdanan nga standby lang kamo kag tutok gid diri sa Iloilo Newsline. Sa mga dinikanan namon, aron sa balayan niyo mga kabataan, nakapanapon na kamo, nakapanibe na kamo mga bata. Kabay pa nga ara na kamo datanan ha. Na kung sa mga manok na pugo na kamo. Ara na kamo sa inyo nga mga balay. Standby sa ato nga mga listeners kag mga viewers, chat lang diri sa Iloilo Newsline, padala kamo sang comments, suggestions, pwede man kamo maka-text diri sa 0929-254-4135 0929-254-4135. Naka-standby na karon sa linya si John Michael Jungon sa nga Pag-asa. Iloilo Newsline Weather Update. Jan, mayong gabi. Yes sir, mayong gabi kag mayong gabi sa tanan nga tagpalamate yaring latest update sa panahon sini nga adlaw, March 11, 2021. Sa alas 3 kinasang hapon ang low pressure area nga ginabantayan ta uli nga nakitaan 140 kilometers southeast of General Santos City kag amihan or northeast monsoon naman na mag-aapekto sa Luzon. Kita subong ang bilog nga Visayas may mga galumon ng kalangitan, mga laptap mga pag-ulan kag thunderstorms dala sining low pressure area. Angin subong sa Western Visayas may natubtob kasarangan gikan naminhan na sidlangan, may makanay tubtob kasarangan man nga mga pagbalod sa kadagatan. Temperatura subong sa Iloilo 25 to 30 degrees Celsius. Ang adlaw nagtunod alas 6:00 kay ng Kasisidmon, magasilak alas 5:59 buwasa. May latest update sa panahon, kikanda rin sa Pag-asa, Iloilo, John Michael Jangon, mayang gabi. Sir John, buwas maulanon sa gihapon bangod ni sa low pressure? Yes sir, expect may mga chances ginisang pagtupa sa mga lapta-lapta sa mga ulan kay nalambot na tani sir sa sang low pressure area. So ang ining low pressure area daway man abi sang patimaan nga maga-develop into tropical depression? Sa subong sir sa aton nga pag-monitor, manubo mo lang sir ang chance sayang mag-develop sa kabagyo. Pero ang sir may dalagi sa sir ng mga pag-ulan na most likely as tabwa sir and possibly as sa weekend sir. So halong-halong lang sa atong nga mga kauturan ni galing ilabi na lapit sa mga pangpang sang suba kag sa kilid sa nga bukid dyan kay ti budlay na bangod sa sige-sige pag-ulan base mabudlay na nga madisgrasya sila. Yes sir, especially ang mga ara sir sa mga low-lying and landslide prone area sir, magsigisig ang mga pag-ulan, abiso lang sir, kag maghalong lang kita. Why naman sa may nagasunod pang LPA?
Sa subong sir sa aton nga pag-forecast ang amo man ni sir ang weather disturbance nga ginabantayan pa bali next week sir most likely mabalik na sa generally fair weather. Mainit sir kag mapaang kay ma-dominant naman ang easterly sir sa aton. Okay. John Michael Jungon, sir. Madamo nga salamat pagi diri sa Iloilo Newsline. Mayong gabi. Welcome sir. Welcome kag mga kayo sir. Iloilo Newsline Weather Update. So mayo ni Abi, kabay pa nga mangin okay na nga aton nga panahon sa sunod nga semana. Kinahanglan alerto gid sa mga pumuluyo sa mga low-lying areas. Hindi gid kamo maghatag sang kumpiyansa kaya basi magsigi-sigi ang ulan. Suno sa kay John Michael Jungon sang Pag-asa basi bla mabutang kamo sa alang-alang. So kung pagtanaw nyo nga may delikado, hambal na kamo dira sa inyong mga barangay officials. Kinahanglan may force evacuation na. Kung banta nyo nga may delikado kamo. Hindi nyo na pagulata nga mabutang pa kamo sa disgrasya o kung mabutang kamo da sa alang-alang, kag amo ang pag-transfer ninyo. So halong gid ha. Ay budlay na kang disgrasya bla sa pila ka adlaw nga hinulsulan tabla. Alas 9:01, nagapamati kamo sa Iloilo Newsline. Yara na sa atong linya be ang spokesperson sa 3rd Infantry Division, Major Sinon Pansito. Major Sinon Pansito, live on the air kita sa Iloilo Newsline. Mayong gabi, Major. John, Iloilo Newsline, lahat ng tagapakinig ng ating programa, mamamayang Pilipino, magandang gabi po sa ating lahat. Sir, how true is the report nga may nangyari na encounter sa Lambunaw? Totoo ba ito, sir? Yes, John. Kanina po, alas 5 ng hapon, March 11, 2021, ang ating pong 12 Infantry Battalion, habang nagkakandak po ng Community Support Program operations, at nakatask din na mag-secure ng mga construction equipment sa vicinity ng Barangay Paluran, Lambunaw, Iloilo, ay pinaputukan po ng more or less 7 armadong grupo ng CPP-NPA believed to be members of the Baloy Platoon of the Central Front of Ilosan Region, Panay. Ang nasabing putukan ay naglast lamang 2 minuto, after which itong mga armadong grupo ay nag-withdraw papuntang southwest direction. Habang noong alas 5:15 naman, kanina din, March 11, 2021, a separate team of the 12 IB, while they were conducting security position, ito po yung ating mga unit na nagsisecure sa mga community support program teams natin, at ito po ay naka-estasyon kanina sa Barangay Agkarupe, Haniway, ay na-encuentro po itong nag-withdraw ng mga miyembro ng CPP-NPA at nagkaroon ng firefight which lasted about 10 minutes. Ang mga armado ay nag-withdraw din papuntang northeast direction. Ang ating pong tropa ay nasa area pa rin po and they're trying to scar and they're trying to make a pursue operation against these armed groups of the New People's Army. Wala pa tayong balita kung ano ang naging resulta ng operation because as of now, wala pang na-submit itong ating engaged troops kasi they are busy with how they can contain yung situation doon sa area. So, inaantay natin ito hanggat ma-secure na nila. But we have we love to assure the people
that the Army is on top of the situation, and we are trying our best to preserve the peace in the area. We have deployed additional forces on the ground to make complementary efforts. Ito naman talagang very vulnerable ating mga community support program teams, as they are the tool of the Philippine Army in clearing the barangays from enemy affectation. So ito pong mga area na ito is part of the guerrilla base, guerrilla zones ng ating or ng itong mga kalaban natin na CPP and PA, at they are not really easily giving up on the areas kasi alam nila na talagang masakit sa ulo itong CSP operations ng Philippine Army, sapagkat ito ang magbibigay daan para mabawi natin itong mga taong bayan para hindi na sumuporta sa NPA at bagkos sumuporta na sa ating pamahalaan. Sir, itong leader ng Mount Baloy, identified na ba ito sa sir? Actually, we have names of the o kung sino ang leader diyan sa Mount Baloy. However, for now, balikan ko lang ang aking ito naman ay sa pagtatansya lang natin kung sino ba itong nandiyan o sino itong naka-encuentro ng mga tropa natin. But we believe that these are part of the nung Baloy platoon nga sa na nag-ooperate diyan sa may ang Central Front po ay for us ay sa aming ay ito ay pinangungunahan ni Caloy or Roberto Cabales po ang Central Front. Sir, the same group ba ang na-encounter ng government troops kanina at saka naglagay ng improvised explosives device noong nakaraang linggo doon sa isang barangay barangay Kanawili sa Haniway? Sa amin, yes. Isang grupo lang ito kasi ang area na yan mula po sa dito po sa may Haniway hanggang Lambunaw hanggang Kalinog papuntang Tapas ay isang area lamang po yan. Isang frente po ng kalaban ang nandyan. Ito po ang tinatawag natin na Central Front ng Kumiting Rehiyon Panay na nag-ooperate yan sa mga area na yan. Sandali muna sir, si Trixie may katanungan. Hindi ba mayroong programa ang government dyan sa Panuran, Lumbanaw, sir? Lambunaw? Oo. Sa atin kasi ang CSP na teams natin ay dinideploy natin doon sa mga area na alam natin ay may presensya ng NPA. Ang ginagawa po ng ating CSP is kumukuha po ito ng mga issues doon sa barangay at bakit ba tila hindi marami sa ating mga kababayan ang may hinanaing sa ating gobyerno. So kinukuha natin yung mga social issues. At the same time, we flow in yung mga services ng government. Also, itong ating ginagawa ng clearing of enemy affectation, this is actually a prelude doon sa Barangay Development Fund na nire-release natin sa mga barangays once they were cleared of enemy affectation, which amounts to 20 million. Kaya nga dito ngayon sa atin, sa Western Visayas, we have actually 74 barangays in total who will be receiving an amount of 20 million each barangay. So, ibinibigay lamang ito kasi kailangan natin yung development to infuse development in the barangay. However, before the projects are beginning, is dapat nalinis natin ito from the enemy affectation. That's why we have community support program teams doon mismo sa mga barangay. Baka sir, nagpa-check attendance lang at saka nagpapansin lang sila sir? Ang sa atin naman hindi ito ang NPA talaga is they will do everything para hindi natin makuha ang simpatya ng mga tao. But on our part, we are determined to really change the perception of the people on the ground para naman talaga umunlad na tayo. Itong mga NPA talagang hindi nila isusuko ito. Yung pagpapuputok nila is a signal also na magiging magulo ang komunidad kung mayroong pagsuporta sa Philippine Army.
Pero taliwas po ito sa ating pinapakita sapagkat alam naman po natin na kagaya kanina ay hindi po kaya actually ikumpronta nitong NPA na grupo ang ating mga kasunduran on the ground. Our CSP may not be that fully combatant soldiers, but they are combat ready and they can always repel an attack of the NPA. So kami, we stand on our ground that we are mightier than the NPA. And we will fight and we will defend the community at all costs kung kinakailangan. So ang community, sir, assured naman sila na military. Hindi sila magkatakot sa mga pangyayari kasi nandoon naman na protected sila ng mga ng government troops sa Major Sinon Pansito. Yes, tama po ito. That's why we are bringing in our soldiers on the ground. Even the Philippine National Police has been bringing in a lot of PNP personnel on the ground. Yan po ang ating trust na hindi po natin ito sila papabayaan. Plus the fact, ay pinapaintindi natin sila na actually ang nagdadala ng kaguluhan doon sa mga komunidad itong NPA. Kung hindi po susuportahan ng tao, basically itong NPA will disperse by itself at hindi na ito babalik doon sa area kasi alam nila na maiengkwentro sila ng Philippine Army doon sa mga barangay sapagkat ang tao na mismo ang magsasabi na hindi nila gusto ang NPA. So sa atin with all our efforts, yes, siguro somehow masasabi natin na medyo may konting kaguluhan, may konting inconvenience. Pero this is just like saying also na we are building a house, we are building our communities actually. And what we are building is actually part of our vision na magkaroon ng magandang tahanan sa bawat mamamayang Pilipino. This is what we are doing to the communities. But in doing so, makikita natin na may mga inconveniences. Kagaya din pag nagpatayo tayo ng bahay, minsan ang daming basura, magulo, maalikabok, and all others. Talagang nandyan yan. Pero at the end of the day, sana huwag tayong mawala doon sa ating vision na ang gusto natin is magandang Pilipinas, magandang komunidad, at magandang samahan doon mismo sa barangay. With all of what we are going through, this is part and parcel of our clean-up drive. This is part and parcel of our efforts to really achieve that genuine peace that our community should be ready for progress and development. So, whatever development, sir, open ang Iloilo Newsline. Maraming salamat po, Major Sinon Pansito, sa oras na ibinigay mo po dito sa amin. Diyan, Iloilo Newsline at ang tagapakinig ng ating programa, Mamayang Pilipino, maraming salamat po sa pagkakataong ibinigay ninyo sa Philippine Army para magbahagi po ng aming kwento sa inyo. With that, patuloy pong sumasaludo ang inyong Philippine Army sa inyo. Magandang gabi po sa ating lahat. Good evening, sir. Si Major Sinon Pansito, ang spokesperson sa 3rd Infantry Division. By the way, sir, thank you so much sa invitation, sir. Pasinsyagin, sir. Pasinsyagin. Daw medyo masako-sako, sir. Daw alang-alang gid. Araman na si Day Ronalyn. Ikaw lang danay, Day, bahala. 13 minutos na nakaligad sa alas 9. Nagapamati ka mo sa Iloilo Newsline. Palihog lang, search amon Facebook page ang Iloilo Newsline, kag i-like, share, follow nyo. Kag makatulaman ka mo sa YouTube, kag ma-search naman ka mo Iloilo Newsline, kag i-subscribe nyo, kag turn on bell notification to be notified. Amo to. Kabay pa nga matapos na niya nga enkwentro, no, sa tunga sang government troops kag New People's Army dira sa kabukiran sang Lambunaw kag Haniway. Makon mo ginagainulan sige enkwentro to. Mayo lang kay why sang may na pilasa naman to. No? Shout out lang da sa kay Ate Mare, kay Ma'am Jovita Fuego,
Sa kay Bani Losada, kay Rinaldo Cabizon sa Metro Manila, kay Gingging Canto sa Vancouver, Washington State. Diraman sa kay Maninay Magdalena Sales kag kay Maninoy da sa Amerika. Sa UK kay Totong Sales kag kay Benito Sales, Nonoy Benito Sales. Thank you so much. Sa Cavite kay Diding Cueva. 14 minutos na nakaligad sa alas 9. Kay Nabi daw may ginpagwagali si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. naghatag sa instruction sa mga pulis sa probinsya sang Iloilo kag sa mga mayors kag mga barangay officials nga dapat hugton ang health protocols. Ano gani? Ang health protocols na? Mag-wash ka mo hands para hindi ka mo ma-infect sang COVID. Ma-wear mask, wear face shield, kag ma-social distancing ka mo or physical distancing. Kaya daw nagamat-amat damo ang na-infect sang COVID-19. Iban ngo, relax na mo. Sa mga pumuluyo, kooperar man ka mo. Yara bi sa atong linya ang Iloilo Police Provincial Office Director, Police Ocon Colonel Gilbert Guerrero. Kakalipat pa ko ba? Senior Superintendent pa. Diba mo, muning katapusan nga naabdan ko mo. Sang nagpulo pa huway tagamay bla. Tika, subong niya mga ranggo nila na Police Colonel. Yara sa atong linya si Colonel Guerrero. Naka-standby na sa subong matinion. Colonel Guerrero, sir, mayong gabi, live on the air kita sa Iloilo Newsline. Upod niya na kundiri subong si Trixie Faith. Yes, Janice, kauptan mo dira kag pamati sa atong tanan mayong gabi. Sir, may ara nga ginpagwa nga memorandum si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. with regards sini sa paghugot ninyo sa Mayo sa mga health protocols. Nakabato na ka mo, sir, sa IPPO? Yes, Jani, yun pa kung tanawin nato ng memorandum sa atong gobernador, ang pinakauna gidira na nakasulat na pangalan to be the one responsible in the implementation is of course the Provincial Director of Iloilo Police Provincial Office. The rest are the local chief executive, our mayors, at the same time the barangay chairman. And probably you're referring to the memorandum of our governor dated March 10, 2021, with the subject strict enforcement of health protocols. Well, Johnny, the purpose of which why the governor sent us the memorandum, because recently the IETF have loosened the protocol like for LSF and 8W, where we cannot contest that kung whatever the intention of the IETF. Ang katuyuan sa atong gobernador kung nagpadala sa memorandum, this is not new. This is the same protocol that we have already observing since then. Nag-umpisa ang pandemya diri sa probinsya sa Iloilo. But what we would like to give an emphasis, kami nagpasalamat man sa estasyon nyo sa nagpamati sa atong subong live Facebook page. Kag sila marimay kag ila maintindihan ang pagpadala sa memorandum sa atong gobernador nilang para sa atong mga kapulisan, but labi na gid sa mga persons with authority and sa atong mga pumuluyo. Shortly of saying, pandemic is still around and we have to face it seriously. May aragid man, sir. May aragid man, Colonel Guerrero, sa mga kabanwanan sa probinsya sa Iloilo nga ginlower nilang ila guards with regards ni sa health protocols? Actually, Jenny, continuous ang atong pag-implement. In fact, every day we receive reports coming from the Chief of Police of the manner how they are going to implement this protocol. Ang pinakamaayos ini para maintindihan sa atong mga pumuluyo, allow me to discuss further. Ano ba ang kautdanan sa memorandum circular na pinadala sa aton na gobernador? Una, kapamati ako kanina sa inyo. Sa inyo may 3 siya ka M na ginapa-implement. Reminders for it and everyone. Una, anong gusto ang balon sa 3M? Hindi to matandang mayaman, madaling mamatay, Danny. This 3M is mag-maskara, meaning at all times we must continue use mask, including face shield.
Another aim is magdistansya. Amo na gani ang atong pamunuan sang PNP nagasiling avoid public display of affection. Gusto ang balon sa mga sa lugar kung sabihin na damo tao iwasan para we could really keep distance among others. Kag ang isa ka aim niya Johnny is magpanghinaw. That is the meaning of true 3M. Magmaskara, magdistansya, kag manghinaw. Pangadua, social gatherings. Sa kadamuon ng mga insidente diri sa aton like coronavirus affectation, according sa aton contact tracing, ang ginalilan sini are social gathering. Pagtipon-tipon. Example of it are birthday celebration. In fact, may ara pa nag-celebrar sang birthday, nag-celebrar sang fiesta, nag-celebrar sang okasyon kung sabihin gadok sang tamo. Amo na gani ang aton gobyerno nagpadala sang memorandum para sa aton tanan so that everyone will be reminded. This include, Johnny, ang pagtipon-tipon kapag inom-inom. Pabalo naton sa ila that the executive of the governor does not allow drinking in any places like bars, restaurant, or sari-sari store. Kung gusto nyo mag-inom, tato sa inyong balay, baka sa ilim ng dito na lang mag-inom. Ang sunod na gusto natin ipalabot, Johnny, is of course ang strict implementation in our public market. Recently, like Pasig City, Banati, nakita natin dito ang contact tracing, ang local transmission started from the public market. We cannot avoid ang mga volunteero naton. They are transferring from one place to the other. That's why kinahanglan naton na ma-implementa kag makontrol ang kadamon sang tao while we are doing the market day every day. So, ang pamangkot subong sa aton Johnny, ano ang pag-abang sa atong kapulisan? So, of course, other than patrolling, other than monitoring, we have to exercise our authority as law enforcers. This is a challenge not only for the police, but a challenge for those considered as frontliners, law enforcement officers, including our barangay officials, kaglabi sa tanan, gani ang nagapamati sa tuntubong ang kooperasyon sa atong mga pumuluyo. What if Colonel Guerrero nga may ara gidya dungol, no? Nga mo na blang hambal nato nga tig-aulo. Anong pagahimuon sa nga aton kapulisan na dakpo na gini siya ilupot sa karsel para madudla? We always follow what is in accordance with the rule of law. For some instances, may mga existing ordinansa na pwede mo silang ma-detain and we implement that. For some municipalities, may ginamultahan sila and we do the fine. But for those violating, considered as a violation of national law, so then we have to fight the violations of the national law. Johnny, gusto lang natin panundong even the chief PNP natin ng positive and no one is excused. Johnny, hindi na maglabot sa ila na pati sila mahawa pa, wala man natin minapangayo. But let us not wait until such time ma-realize natin na kinanglangalin natin magalong sa tanan na oras. So, ang ini nga memorandum, sir, na iko na, napadala na sa mga municipal police stations? Yeah, exactly. Other than the executive, not the executive order, but the memorandum that is aligned with the executive order of the governor was already given to the chief of police. In pagkunsugan tagin nato na sa SMS and the Bible group message for everyone will be reminded. Okay. So, Colonel Guerrero, madamo gid nga salamat sa tinuon nga ginhatag nimo diri sa amon sa Iloilo Newsline. You're welcome. God bless and be safe, everyone. Thank you, sir. Si IPPO Director Colonel Gilbert Guerrero. Mo to be strict implementation na gid
sa nga health Oo. protocols. May iban nga mga tao nga think nga may sila right nga kay ila body gusto nila wala sila mask. Pero kung may problema ka mo, kung daw hindi ka mo makabreathe or may ka mo sang ganito agman. Problema sa mask, iambalo nilang sa mga inyo. Barangay officials, Oo. Tapos Oo. ma-file lang sila way mo. Para Tapos nga i-follow hindi- nyo lang. Oo, para nga i-follow nila kag hindi sila malatnan, ma-infect sa nga Oo. COVID. Kaya Idamo kung hinali na nga gid. ma-infect ka mo, madisgrasya sa pamilya nyo. Dason likawin nyo anay ang pagtipon-tipon. Di kawin nyo anay ang pinunsok-punsok da kag mga okasyon kay mabudlay na. No, mabudlay na nga ma-infect ka mo sa nga COVID. Mabutang sa alang-alang ang kamo kag pamilya nyo hasta ang ekonomiya sa inyo nga banwa, sa inyo nga barangay, mabutang man sa disgrasya. Once nga ma-affected na ang inyo nga economy, base dira mga sulod ang gutom. Kung magsulod ng gutom, dira masulod ang kriminalidad. So mabudlay, kinanglan kooperar kita tanan, iway sa magpakatiga ulo. No? Pamati ka mo dire sa Iloilo Newsline kay kapila kabisis nato na nga ginasulit-sulit. 25 minutos na nakaligad sa alas 9. May mga mensahe kita nagikan sa aton nga mga listeners kag mga viewers, be? Oo. From Auntie Marima, ayong gabi Jojo and Chixie. Mayong gabi. Tamyaw si Mafi Galvan. Oo. Mayong gabi lang. Ah, sa inyo. From Jovita Fuego. Good evening to all. Oo. Hello, mayong gabi. Si Ma'am Harrieta Consulara Alvarado. Ma'am Rochella Presno Tugonon sa siya sa Liganes, si Ma'am Vita to Saraga, si Harrieta Saragaman. Okay? Sino pa ning isa? Ang may isa pagit na yan na nga nagapamati si Ma'am Aileen. Si Ma'am Aileen. Sa nga Liganes, mayong gabi man kay Gisa Umani, kay Nining Belinda. Kay nang Romengda sa Liganes, mayong gabi sa inyo nga tanan. Mayara pa. Sige. From Manang Vans, good evening lang sa tanan. Good evening, Chixie kag Sir Johnny. Hello, Mayong may gabi. gabi. Oh. From Reynaldo Cabison. Good evening kay Tito Joe and Chixie. Hello, may gabi. Mayong gabi. So, dahil anggit, basahon tayo yung bugas-bugas. Ed's Lumber Supply and General Merchandise sa Pasay City. Nagabaligya sa nga puwertahan sa balay, amba kag lumber products. Nagabaligya man sang sinako nga bugas kag uling. Please contact 0908-129-9169. 0908-129-9169 o kung 0939-529-9320. Pangitaan nyo si Edward Palencia. Okay? Gusto niyo magbakas ng itlog? Kadto ka mo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este. Oo, Santa Barbara, Iloilo. May telephone number sila 523-00-3939. Ang itlog sa Egger Farm, piska kag barato pa kag fresh pagid na. Ang Egger Farm panagihan. Nanday William kag Josie Lagman. Pwede man matawag sila sa 0947-856-4729. So pwede ka mo da katawag kung gusto nyo mag-order. Gusto nyo man nga magbakal sa priskang isda. Kadto ka mo sa crossing patio sa Dueñas, Iloilo. Nagabaligya sa priskang nga mga isda halin ina sa istansya. Ang mag-asawada nga Sanday Digol kag ni Jima, kung magbakal ka mo, ginapaayo pa mo da. Magbakal ka mo sa isda. Kung mayara ka mo nga okasyon, gusto nyo magpaluto, hambalan nyo sila, pwede ka mo makayo, manamit pa ang ilang nga mga luto. Imo be? Ara pa? Sige. Dr. Ronnie Galia, rehisto nga... Galia? Oo. Rehisto siya nga veterinarian. Veterinarian? Oo. Rehistrado?
nga nagabasi sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Balan mo may ara iban nga nagapulupad veterinarian gapang ilo injection ay halong ka mo da base madakpan ka mo mapriso ka mo na dapat kadto ka mo sa rehistrado nga veterinarian pareho ni kay Doc Ronnie Galia na kay Boy Doc Ronnie Galia. Okay? Nagakuan pa nisa kadto na sa mga balay nyo kung gusto nyo o i-request nyo sa kadto sa inyo balay kadtuan niya ka muna para nga matipan ng inyo nga idoda nga nagamasakit. Handa nga magbaton sa mga client nga nagasagot sa mga idok hagiban pa nga sapat may clinic si Doc Ronnie sa ilang nga balay sa likod sa Guimaras Provincial Capitol. Kung nasakit ang inyong ido, dalaan nyo sa insigda kay Doc Ronnie. Dalaan nyo to. Ay buligan yagi ka mo. Ang Graphics Innovative Mind, Techniques, Computer Aided Services, nahamtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City, sa unhan lang sang Molo Plaza, tadlong sa opisina sang Bureau of Fire Protection sa Molo, ang graphics ginapanagihan ni Sir Manny Sanoy. Mayo sila mag-design sa tarpaulin, mayo sila sa mga souvenirs, no? Hasta sa mga bayo ga pang-imprinta sila via electric. Kag kung gusto nyo naman niya, mayo man nga imprinta sa bayo didto ka Engineer Kinoy Aligain, no? Kag sa kay Gladys Aligain. Nagapang-imprinta man sila. Torley way galing dipla sila cellphone number, contact number, atagi ko palihog. Ngay para mabasa ta nga magbase mayara man magpa-imprinta da sa nga t-shirt. Kung gusto nyo pagid nga inom sa nga buko, bisan ulan way kontra chimpo. Tinginit way man kontra chimpo kay nga pure nga buko mo. Pure nga buko. Oo, halin pagid ang recipe sa chemist hindi lang butang sang powder da nga buko shake kag butang sang milk ang da kag sugar. Ti iniya pure nga buko kag ang ginagamit raw sugar. No? Raw sugar, hindi nga sila nga magic sugar. Raw sugar, ang iya nga tubod. Ara man na Japon. No? Barato na affordable pa sa mga nagapangita da sa nga buko shake. No? Pangitaan nyo da sa Ceres Terminal. Pagsulod nyo, ara sa right side da son, ara dang sweetie buko shake. Barato na, affordable pa, no? Para sa tanan, namit pang timpla. Ano pa nahulat nyo? Tilawin nyo na ang sweetie buko shake. Kag ang Load Lift Trading and Services, isa sa mga construction firm nga nagapang obra sa mga building kapareho sa mga mansions, mga dalag kung mga balay. Nagapang design man ni sila sa mga balay kung kapinpabi, kung gamay lang, jutay lang inyo budget, gamay lang budget nyo, imuan man kamo nila. Ginatagan mga kamo nila sang insakto nga presyo. Ara ng ila opisina sa Block 5, M. Francisco Homes, Giho, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kung parte sa engineering kag maintenance. Contractor sila sa mga dalag ko nga sa supermarket sa Luzon area. Ilabi na sa Ayala, Alabang, Village, Muntinlupa. Pwede nyo sila makontak pagi sa 0939-812-6336. 0939-812-6336. Kontakan nyo si Engineer Joey Diaz, no? Dira sa Luzon area. Kung nagapamati nga tanaw ka mo, kontakan nyo na da o kung mag-email ka mo sa maria_rosim@yahoo.com. Okay? Ari pagid biyo? Iniya nami gini Domingo na ni pizza 14. Di bla da Sunday na ang March 14. Ang CL Diaz Poultry Supply nga nahamtang sa Barangay Bagakay, Cagacinda, Consita, San Dionisio, Iloilo, nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. May ara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo ayo ilabi na kung kulang inyo kwarta nga dalabi halin pa kamo sa bukid, dulhog kamo da sa Hacienda Consita o kung sa Barangay Bagakay. Pangitaan nyo na si Cheryl Lucindo Diaz, ang mga suki niya nga nagakuha sang feeds, payuon kamo pa na niya o kung pautangon pa, basta bayaran nyo lang pagkasunod. Hindi kamo magkalipat sa Marso 14, ikanapulo na katuig nga anibersaryo sang CL Diaz Poultry Supply. May ara sila nga raffle draw sa mga nagabakal sang feeds
O ano pa ang ginahulat nyo? Magbakal na sang 5 ka kilo sang feeds pataas para makakuha ka mo sang coupon. Kay base isa ka mo nga mapalaron nga magdaog sang mga papremyo. Bilang pagpasalamat ini sang CLDS Poultry Supply sa inyo nga tanan, may ara pa nga mga sorpresa nga nagahulat sa inyo. Hindi na ka mo mag-usik pa sa panahon. Kadto na ka mo to sa CLDS Poultry Supply, bakal na ka mo to feeds, 5 ka kilo pataas, may coupon ka na. Makon mo mga coupon ba si daog ka pa isaksako nga feeds, hindi yawat pa. May dugang pa nga mga mensahe, liyo ko na pasakaan From Maura Galvan. Good evening lang sa tanan. Hello, may gabi. Kaya Leslie London nyo, may gabi sa mga barangay official sa syudad. Labi na sa kay Kapitan Roberto Ninyo, sa mga kapitan sang Mulo, sa kay Kap Marjorie Gregorios, sa Lapas, no? Lopez Aina Norte, Lapas, kag sa iya nga mga kupdanan, mga punong barangay, mayong gabi. Salamat gid sa pagpamati kag pagtanaw diri sa Iloilo Newsline. May ara pa be? From Ruchel Presno, Tugunon. Na. Good evening, guys. Hello, good evening. May gabi. Regards lang ko no, hambal ni Gingging sa inyo nga tanan sa B. No? Sa WVCST. Sa 511 ROTC, Naval ROTC, sang WVCST sang una, subong isatyo, ginatamyaw man kamo ni Orly Cabalfin sang mayong gabi, mayo lang nga pagpamati. Kay Joy Tamayor, Labordo, dira sa Riyadh, mayong gabi lang Joy. Salamat sa pagtanaw kag pagpamati. Tara pa be? From Yerf. Toledo. Good evening, Cutie Trixie and Sir Johnny. God bless. Hello, may gabi. From Yerf and basig na paliskan nila. Ano ba discard nila bi mo? Oo. Mayong gabi sa tanan. Pa-shout out watching from HK. Shout out man da sa kay Pre Raul Gordobe, kay Jan. Jan, nagniwang ka na? Ay mamaya kaga sa mga uto jada. Mayong gabi lang. Gautay-utay ginis dason ni mag-shout out no. Kay Toto, shout mo man. Nakapanibin ka da? Oo, nakabakal ka na da. Sa imo nga traktarak. May traktarak di salmunan. I-name tato ang Africa Charles Tower. Iyambal mo man. So mayang gabi lang sa inyo. Ipabati ta na by the way kay Toto Disilos sa iyada no nga nagapamati sa subong. Kumusta na? Happy birthday to you. Belated happy birthday man sa kay Lulaya kay nang Sani Bautista. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday to you. Sana all ka bala magkanta. Happy birthday lang, happy birthday. So sa inyo da, happy birthday lang ha. Happy birthday lang da sa inyo. Okay. Diraman sa kay Joem Chris Bautista watching from Quezon City. Kay Eddie Moriera, mayo lang gabi da pre. Mayong gabi from Toronto, Canada. Salamat sa pagtanaw. Ipabati ta na sa inyo. Ang aton nga interview naman sa kay Mr. Jack Conlo. Kay kapon may ara sila nga meeting bi. Parte ni sa plano blang ipasira ang kaharo da nga dalan karsada. Kay mabutang sang girders to bla.
na Oh, okay. maipasira nila ti ginsapol nila kuno iban nga transport group kag plansado na okay na ma-deploy sila sang ilang nga mga tinawo ang TMTRO. Ang TMTRO mo ning Transportation Management and Traffic Regulation Office, no? Ti magsiling kang gerda sa nga dalagko ni sa, no? Nga Oo. steel kon A large Compound iron or structure? steel stem or compound structure used for building bridges and the Na. framework of large buildings. amo For na mo- example, the tower is made of steel girders crisscrossed to make it stronger. i-cross na no nila. So daw delikado ni kun naling nga may nagalabay-labay sa dira sa kalsada, that's why nga i-close nila. Kahapon daw hindi pa ni klaro kung sang nagligan nga may nadlaw. Pakigangutan ta si Mr. J. Conlo, ang head sang TMTRO, kung plansado na initan ng tanan, kag may i-deploy man silang matinawo, kag basip lang, pangdakpon sang LTO, mga ginpang-reroute da nga salakyan, ng mga dipasayerong salakyan, basip laway ko sang coordination. Yari si Mr. J. Conlo, ang head sang TMTRO. Nga city government, ang local government, DPWH, extended naton sa closure sa aton flyover sa Monday. So ang aton nga scheme dira giliwat naton ang final naton nga rerouting scheme dira ang incoming tingin na nagkapasulod sa syudad diri maagi sa aton nga old railway road. No, ang daan naton nga release hindi na masyado gid pamilyar ang aton motorista dira, pero may mga directional signs, may mga nga mag-guide sa ila. Amo ni siya, ang scheme naton sa buong dira, nag-right turn, kita kang taga-U-turn. So sa una, pag U-turn naton, diretso kita to sa flyover, subong niya, before sa flyover, may kapata, dira sa kamay, amoy na ang pagalikuan na sa aton nga mga talakyan, mga PUJ naton, light vehicles, ang lapos niya sila, amo ni ang tubang sa aton nga Christ the King, no? Christ the King area, amo na ng aton sambang kung karo, doon ka ng diversion road naton. Sa likod sa nga aeronautics? Hindi, kilid na na siya sa Marymount, kag sa aton nga terminal. Oo. No? So, kapasalamat kita na sa aton nga mga pamilya kamura nga ginalaw naton magamit ang portion sila sa luta dira, kag ipasugtan man nila nga gubo naton na engage nila dira, kag ang portion sa pader para makalapan naton ang dalan, kag mas maligwa nga malabyan sa aton nga mga motorista. Oo. So, kung halin ka sa syudad sang Iloilo, makadto ka sa Pavia, dira ka man na maagi. The same also from Pavia to Haro. Ang outgoing naman naton niya, buslingon ang pagduan naman sa syudad, diri na kita maagi sa mga CPU, San Isidro, Nia Road, Takas Road, pagduan sa Circumferential Road, no? Kung pamilyar ka dira sa aton dalan, nga may bagong nga bridge pakanto sa aton Oswag relocation site, may dalan na lang Nia Road ang tawag, lapos sila Takas. Then, tapos sila ang nato na to C1 Road. So, malestorm ka dira sa mga PUJ naton, pabalik dito sa ila original nga ruta, dito sa intersection sa naton nga flyover, balik sa ila nga mga tagsa nga mga ruta sa aton nga mga central towns. No? Ang aton nga private vehicles, may option sila nga magdiretso sa Pagbiha area dira, no? Sa likod sa Caltubanwa, or maliko man siya sa C1 Road, pabalik dito sa my main road, kung dito sila yun nga mga subdivision sa Napauli. I see. So, pag gusto yung mga private vehicle, unlike yung hindi nga mga passenger jeepney, so i-follow nila nga mo sina nga rerouting nga area. Yes, amo na ila ipalo ang private vehicles naton damo na sila options, pero priority din naton nga mass transport no aton nga riding public. And ang aton nga siya nga operate ang aton closure, hindi pa ni siya 24 hours, no? From 7 a.m. to 5 p.m. lang ini. So buti ngon before 7 a.m. nagyan pa naton nila, no? Alas 7 pa naton i-close. Then sa hapon, pag-abot sa alas 5, open natin yung naliwat para back to normal ang aton nga mga ruta, no? So, amoy na siya 7 a.m. 5 p.m. na ganay. Then, tanahon natin kung ano ang operation sa aton DPWH sa contractor sa unang adlaw. Kaya kung kailangan i-extend ang working hours, ang city government kaya nga Pavia LGU, willing man yan, no? Na ma-extend para nga magkapadali natin ang pagtapos ng pag-install sa ilang mga girder. Oo. Ang LTO, LTFRB, nakaibalo naman ni Sir Jack sa ininga plano sa syudad kag sang Pavia Municipal Government? Ang LTFRB lang no, naka-communicate ang DPWH natin sa LTFRB
And wala man problema because temporary rerouting man lang ini siya kag iya ini sa local government nga mga state sponsored ini nga mga projects kag mga rerouting, so wala ni siya isang violation sa ilang nga mga franchises, no. So butingon allowed din no temporary rerouting naton kag nakasagto naman ang atong DPWH sa aton nga LTFRB. Mga pila ka girders ang ipamutang nila sa kada adlaw kag bilog na semana nimo hasta sa Domingo. Yes, I think ang target niya daw 8 ka girders per day no ang ma-install nila. 8 ka girders pag adlaw ang gina-target nga ma-install nila kay parang matapos sila. So hopefully kung wala sa mga dagko ng mga obstructions during the installation or challenges, bakit makaya man na tapos before sa March 21. Ginaklaro ta lang ang i-close lang ang ongka haro nga pandabi nga alagyan halin dira sa Christ the King pakadto dira sa corner sang Benigno Aquino Avenue. Yes, correct na no, may nakaging klaro daton ang city side lang naton nga road amoy na ang i-close naton, no. Ang aton intersection sa Padilla open talaga po ng intersection sa C1 Benigno Aquino Road naton. Pwede sila sa gyapon niya makakross na from circumferential road dalin di abi sa Pavia Mandurriao pakadto didto sa may buhang haro kung lapo sila sa Ceres Terminal, pwede sila sa gyapon makakross. Yes, pwede ka po nila sa makakross. Open tayo na. Nakaibalo na ni Sir Jack ang tanan-tanan nga mga transport groups sa sining rerouting. Yes, kahapon, ginmit na sila no, sa hapon team dito sa mayong KITGSI nga terminal. Upod man si ARD Alfruto, kagagi si Cartela, and so far okay naman sila. And nagka-cooperar man sila, nakabalungan sila kasi ang ini magahimo man isang maayo nga resulta after nga matapos na ang construction sa atong flyover. Amo lang nagaling ang medyo antos lang anay kay siyempre mahinay ang dalaga na dama matulo traffic. Yes, expected kita sa atong riding public, no? Expected kita sa atong motorist ang moderate to heavy traffic during rush hour, no? So, buti ko na napangayon ikan isang pag-isende. At pag tulo pa sa ginanay, no? Kasi hindi malikawan tungkol sa construction hindi matirali dyan. Kasi ini, una pa lang sa mga series of closures para mga tabo. That is why may mga road naman nga dito para ng atong DPWH para sa mga sunod na mga road closure natin dira. Tapos na mo na ang option naman dyan natin. May araman nga mga i-deploy nga mga traffic enforcers ang team Tero? Yes, joint ini sa nga tasking sa aton Badia, LGU sa aton city government, kaya nga aton mga barangay officials, so mga deploy na tanod, nabulit na aton. So may mga deployment kita nga aton nga PNP, may deployment man nabulit sa aton para ma-make sure na may enough kita personnel nga mag-guide kag mag-atag instruction sa aton nga mga motorist. So all sets na sa March 15 to March 21 Sir Jack. Yes, ang set na kita, ang ginawlat lang natin na matapos si DPWH ang clearing sa natin ng Old Railway Road dila sa may area sa Padilla, kaga Iloilo City boundary. Sir Jack, madamo nga salamat pagi diri sa Iloilo Newsline na thank you gid sa imo nga tinion. Thank you man. Nabatian si Sir Jack Kunlo, ang head sang TMTRO. So mo to all sets na, ready na ang TMTRO kag ang Pavia Municipal Government nga i-close ang ongka haro nga karsada sa Marso 15 tubtob Marso 21. Ang pag-close halin alas 7 sa aga kag i-open naman alas 5 sa hapon. Ipamagin pamangkot naton ang taga Iklahuda. Ginkuhaan ta sa reaksyon. Kung nakaibalo sila, kaginsapol bala sila. Kay hambal ni Mr. Jack kung ginsapol ya kuno ang mga transport groups, kaginpabalo na kung diin sila maagi. Ano ang ilaman nga question. No? Yari si Mr. Raimundo Boyet Parcon. Diyan, why gid no? Wala kita naka-meeting sa kaya sa aton nga chips ng KST mo. No, din sa nga ligad na adlaw, no? Ulat-ulat naton. Ang aton diri nga kuha kita impormasyon sa inyo sa media la taga kuha sa info, no? Ako na kung din magi aton mga salakyan kay ti kadamo diri diyan nga taga pamangkot sa akon nga mga driver sa operator
ako din sila magi no kay ti iban sinidri wala kabalo siling ko sila kapaambot kita di kasabat tungod nga ti kabalo pero sa nabalaan naton lang ya suno man sa media sa inyo sa media nga ang mga rerouting okay no kuno suno sa kaya sa Sir Jekunlo ang aton sinidri nga haling sa city dire ka magi sa may San Isidro no suno siya sa mga sa media no tapos ka din sa may NIA, no? Tapos ka sa may Takas, sa Conferential. Amo na dyan, nagdaan ko, haling ka naman yan sa may Ongka Terminal, diri sa may GT Mall at diri sa may Robinson, nung sa may railway, no? Dira ka magwa, diri ka magwa sa likod sang terminal man, sang ITGSI, no? Amo na dyan, yan nakuha natin ng mga info sa media, no? Why kita kabalugin, why magka-meeting si Mr. G. Kunlo sa aton, kabilang leader ng transport, diyan why did no ang aton sinidri nga dapat nga imit niya kita kay kita diri ang ginapamangkutan sa aton nga mga drivers or operator wala kita sing mag-isabat no kung ka-meeting man siya guro diyan o ita kabalo mo sino nga transport leader ang meeting niya no pero sa Iklauda wala siya naka-meeting diyan. Oo. Di ano na matabo kay sa Lunes na ang implementation sa rerouting kag nakapagkigamot na kuno ang taga DPWH sa Land Transportation Office Mr. Parcon. Ti guro diyan nantaw nato ini sa Monday no kay ti sa ma-start sila Monday no ti nantaw nato diyan kag hindi man ta kasabat sina kay ti wala kita pag-meeting nila. Ako ano mag-meetingan, ano ang mga ila sinidiri nga mga palisi o kung din may gwardiya bala o kung na pabayaan lang nila kahit di ko pabayaan na dyan kaluluwa yung driver natin sinidiri kiti kalayo patama no kung naling kasi Iloilo City kalayo patama kung direct magi sa may barangay Takas no sa may San Isidro no kag wala ta kabalo kung may mga gwardiya na da paano ang paggaman sa nga traffic nato no kay ti kung wala singa mga gaman sa traffic naton diyan mabrobudlay sa mga drivers yung mga driver ng mga salawayon wala kay ti dira sana diri San Isidro lapos sa Nia Road labot sa Takas alagyan na da sa tricycle no nga nagabiyahe sina dira nga mga area amo na diyan nga hindi kita makasabat tungod nga wala kita kabalo kung ano blang mga protocol dira ang mga patakaran nila muna dyan nga ti aton sinidri wala man tang sila nga ginabalabagan naton ang plano sa syudad sa mga rerouting naton aton sinidri nga tani nga konsultaon man kita or patawag kita para makadipensya man kita kag makabalo man kita sa pagsabat sa aton nga mga operator dyan. Oo. Di base na meeting ngayang iba ng Iklahuda lang ang wala. Anong posibilidad? Base dyan kay ti iban nga mga transport leader na kabalo ako lang ang wala kabalo kay kita active kita tani sa sina nga mga bagay wala siyang patawag sa aton amon gani ng Iklauda bilin permi pero Iklauda gyapon nagasabat kung anong issue no regarding sa aton sa transport pero why kita nga patawag ka mo tomato la ta diyan sabat no hindi lang Iklauda mo ang may madamo nga miyembro ikumparar sa iban nga transport group. Tingaway ka mo yang ginapatawagaw. Di base kung aton na ni Jan base kung hindi guro magatubang sa aton si Mr. G. Kunlo kay kita masabad-sabad kita gawa no kasi amon ang guro ngayon siguro. Tika pa lang kamo sang clarification di ba? Correct yan kag aton sinidiri wala kita gisinabad ko sa insakto no kapag butang sa aton nga trapiko no kita mo man kung ano dira nga mga ginahimo ko sidad kadto conveniente sa aton nga membro sa aton nga mga pasahero ara gitang Iklaudan ko sa programa sa syudad natin dyan. So, hindi ay hangin nakabit ka mga second class citizen? Kasi dyan, wala ta kabalo. Amo gani nga may number mata kay Mr. G. Conlo, may address mga kita, sa una, mga rerouting, sa una gani, ginapadalaan, taniya, ina sa mga aliter sa opisina na to, ginapadulong na sa traffic aid. Subong, why na, no? Kaya guro, wala ta kabalo kung ano ang dahilan. Wala kita niya ginapatawag dyan. Oo. So, pero ma-follow na lang kamo sa kung ano gitman ang ipatuman nila dira. Bisan way kamo mapatawag, ma-follow kamo sa gyapon. Correct yan. Aton si sundo naton kay ti amo na ang gina-designate nila nga mga ruta. So sundo naton kag bisan way kita kabalo pero upda naton diyan. No kay ti nabalaan naton pagi sa media, kabalo man kita.
kag ang aton sinigri nga stricto nila kapag implementar ka dapat may gwardiya ginada nga hindi makatuwi bala dyan ang aton sinigri ibang nga private atong tricycle ko one way dyan kaya buday ko magtuwi maginutok sila kay kamay isang dalan dira sa may San Isidro pagkato sa may niya no sa may takas saro ta makagamay na ang dalan ng rutsan dira dyan kay nakagik ta sinadira tricycle lang gabi sinadira no kad kung magdako-dako mo sa lakyan da like adi sa mga piyodi na kung hindi mahawanan ng higadalan dyan magagawa pa pinaton dira nga mga unit. Okay. So why man sa pag-increase ang plitihan? Amo na dyan ang isa naton tani nga hibalo no kay hindi na pwede ang increase ang pliti kung hindi nga agi sa LK Pardigo. Si Mr. Raimundo Boyet Parcon. So amo tong iya nga reaksyon sa ginpagwa nga statement ni Mr. Jake Conlo. Di hambal ni Mr. Jake Conlo nga ginpabalo na mga transport groups. Di suno naman niya sa kay Mr. Raimundo Boyet Parcon, wala sila ya ginpabalo sang taga TMTRO. Yan no ni matabo sa Lunes. Basi sala-sala warrior naman kita ni. Kabay pa nga wala lang sa may magsinala-sala. Wala mo perti na nga kagutok ang traffic na da. Oo. Ti kung hindi ni maplanuhan, hindi man magulugyan ng tanan base blasta mga commuters ni maapektuhan, no? Mabutang sa lang-alang kapin pabi kung may mga tigulang. No? Kapin pabi kung may ara nga may mga dala nga mamabugat. Ano na nila bakintulon? Mabudlay, no? May lang nga pagpamati da pagtanaw kay Yerf Elm watching from Hong Kong. Sino pa? May ara pa? Kay Deraman sa kay Sofia Aguirre, Kilio, kay Chare Herrera, kay Melrose Villarin Pinida sa batch 84 sa Manapla Elementary School. No, thank you so much. Sa dekada 90 sa St. Joseph School, Ihas Diso sa San Miguel Hordan, Guimaras. Thank you so much sa inyong pagpamati. Kay Ma'am Roth Tahonera Mital sa Texas. Salamat gid sa pag-monitor di raman sa Macau. Kay Ivoni Anduloy, no? Thank you gid sa Rumarlan, no? Rumarlan Kapihan Kagespa sa Dungon B. May-ari man nisla landscaping. Iyan ni Rumar Marquillero. Utod ni Nimya Marquillero. Kadto bala kamuda sa kapihan niya sa Dungon B. Namit mo sang kapi. Kag gusto nyo magpaspa. Kadto lang kamuda. Pangitaan nyo si Rumar Marquillero. Okay. Si nanay mo kandi, gapamati. Oo, kay Joy, kay Kia JJ, kay Tito Jake. Mabalto ko, i-shout out ako. Oo. May gabi lang da sa inyo. Mayo lang pagpamati. By the way, may ara nga bagong ang House Bill nga second reading na. Ano ning House Bill 8914 man? Ano na daang nakasaad sa House Bill 8914? Amo ni siya ang gintawag man ni siya Republic Act 10586 or the Anti-Drunk or Drunk Drive Act. Tikon ma-drive ka. Anti-Drunk and Driving Act. Oo. Gin-amend nila ang amendahan nila ang Republic Act 10586. May House Bill subong 8914 o kun hagna nga ano na pataasan ng penalty sa mga violators. Pilang penalty The current law imposes a maximum 3 months imprisonment. Oo. And a fine ranging from 20,000 to 80,000 pesos. Ba, halin sa 20,000 to 80,000. Ano nang offense? Sa inaya sa
current law na iya. Oo. Sa current law. Pero sa subong nga i-amendahan nila ang laye, ang bill, ang laye gali pagi sa House Bill 8914 ang mga motorist kung ninali mapamatud-an nga nakainom Will pwede face sila will face imprisonment of at least 6 months and fined from 50,000 to 100,000 pesos. Wow, Ay, dako-dako. grabe. Hindi na ka mo mag-drink basi makita pa ka mo da. dako-dako ang multa na. Miya, padaan sila Kung- sa kung system. may ara nga violators naman nga Resulted in physical injuries, the Oo. prison term will be the same imposed under Article 2634 of Revised the Revised Penal Penal Code, or a fine of 150,000 to 250,000 or both pesos. Kung may ara pa kamo nga mapilasan dabla nga hindi may madisgasya kamo kag may masagairan kamo may mapilasan amo pag inigaling multa ya dako-dako 150,000 to 250,000 kag mapriso pa sila sa nga pila ka months to Mga pila ka months to 6 months at least 6 months. Sa current law, 3 months. Ay, Ay, sigihan nyo inom samtang nga nagadalas ang salakyan. nato na Sa sini nga bago nga hagna, pabor ang iklahuda, pabor ang transport groups kay at least mahaganagan ang mga aksidente sa salakyan. Balikan ta si Mr. Raimundo Buyet Parcon. Diyan sakto na no kay ti ang ara subong nga House Bill no nga ara sa second reading subong sa Congress no. Gin-approve sila nga ang nagabayular kag ang nagadrive nga hubog pag penaltiyan sing dako-dako. Ang first offense siguro diyan sa atong na ulitan sa Lagos 50,000 no. Asa 100,000 no ang mga violation no. Muna diyan ang ini nga House Bill diyan pabor ini sa aton kay ti sa PUG na to na diyan nang wala sing driver naton sa PUG nga hubog no. Kay ti ang aton biyahe ali asalata 9 o'clock sa gabi no. Pahalin sa 6 o'clock sa aga hasta sa 9 o'clock to 10 no ang atong nga biyahe. Kag ang atong PUG driver ya diyan wala sing may nagainom kun ara sila sa ila kapag biyahe diyan. Dahil sa mga private nga mga naton nga mga salakyan kag sa nag-aksidente diyan hubog yang driver sang nagadala no ti sang gani nga bulan ang atong isa ka amigo naton nga nagamotor nagreklamo sa aton kay ti ginswipe sa sang SUV gindulugan sa sanuan natumba na siya gindulugan sa sanuan hubog ang driver kag ginbuyayaw pa diyan instead nga buligan niya atong amigo inakigan niya pa ginayaw ya po na muna diyan nga kita sa aton sa grupo sa Iklauda namon WBTC nga ina nga House Bill diyan pabor gid na kita diyan. Hindi bilang nga daw may ara kita na nga layi nga anti-drunk driving act. May ara na diyan pero daw wala no may ara na nga layi pero daw wala na implement sa aton sa LTO no. Kay ti sa una gani ginapapanaog kagid na kagapalakton ka no. Nga kung isi-isi ka or hindi ka makalakat sing tadlong adakton ka kag may ara na nga machine sila diyan nga gina testing sa imo nga kuwan nga hubog ka or nakainom ka mabalaan sa machine siya diyan no kay mara na mo gani ang banaton nga nagagastong gobyerno naton pero wala gina-implement diyan. Oo. So daw makabig naton nga duplication ini sa layi kun nali nga ipatuman pagid ni Mr. Parcon. Correct diyan. Right may lahi nga daan kag isa pati na napasaram lang bago nga House Bill nga ti ang mga penalty naton tama kadako. Ti siguro diyan no sa aton nga mga driver sa private kag labi na gid ti kung isa diyan ana pasod naton ang aton sinidiri nga mga enforcer sa LTO no kay ti sa gabi pag-implementar sa gabi wala sing LTO kung gabi no. Kita mo man nga pagkaga sa puan mo na lang may nagtuwad nga SUV sa may dalom sang poste wan sinidiri nakabunggo ka mga iba nga mga salakyan man tungod hubog ang driver kalabanan hubog ang driver iba nagadruga pa. Amo na diyan nga hindi sing hugot nga pag-implement sang lahi naton diyan amo lang nakatabo sa aton.
si Mr. Raimundo Boyet Parcon. So pabor sila sa sining hagna 8914. Hindi man sila nga duplication ini kundi amindahan, no? Amindahan ang existing nga laye, no? Amindahan nila pagi sa pagpa-increase sang multa kag imprisonment sa mga violators. Mayo man na. No? At least magtagam sila, bi. Kailangan ginato na sang 1886 kaya mo na pag-start sang car mo. No. Para wala sa may mga disgrasya. Ang ato na nga hagna para ginayas tanan kag tingala ka lang kung kisadag pinahuyab kag tingala lang yung mga tao ng mga balay blas kilid sang karsada dugay-dugay mahapon na ang salakyan sa ilaya balay. Hindi nga yung tulog nila gulpi lang mahugpaas da ang salakyan bangod nga nagadala nakainom o kun hubog. So may lang nga pagpamati dira kay nini Charity May kay Toto Kune kay Mama Bining. Kay Mama Ting. Kay nang ating kag kay sa mga classmates kay ko. Linlin, sa mga classmates nila. Kay sino pa ni gani? Dorodne, no, mayong gabi man kay Daitilma. Baat sa mga pamilya Baat sa kay to Junior da kay nang Mian, kumusta na kamo da tanan? Da makinining kag Alfie sa mga kabataan, kumusta na kamo da? Okay lang sa pamilya man ni Danny Villases kay Major Ferrer sa nga Buenavista kay Flo Herbias sa iban pa nga mga katapos sa nga media nga nagamonitor diri sa Iloilo Newsline. Kumusta na kamo? May ara pa talamyawon. Kay Armida, kay Nining Larni, kumusta na? Sa mga public officials sa Nueva Valencia, sa Ordan, kumusta lang kamo dara tanan-tanan? Kag sa probinsya sang Iloilo, dira sa 1st District, 2nd District, 3rd District, hasta sa 5th District, no? Mayong gabi sa inyong tanan. I-check na to ng COVID update. Iloilo Newsline COVID update. Here are the COVID updates. Philippines source is DOH.gov.ph. New cases 3,749. New recoveries 406. New deaths 63. Total active cases 47,769. Total recoveries 546,671. Total deaths 12,608. Philippines to. Worldwide. Source is worldometers.info/coronavirus. Total coronavirus cases 118,723,992. Total deaths 2,633,965. Total recovered 94,312,350. Ang amoto ang worldwide tinagtaas na gid kagapon 117 million na. Sige yan yung pinadungol Western Visayas. Source is wvmc.uh.gov.ph. Total active cases 1,143. Total cases 25,565. Recoveries reported today 74 plus is reported today. Tapos ang total reported recoveries 23,658. Deaths reported today 4 plus. Total reported deaths 758. Amako nyo na. Halong-halong gid i-observe nyo gid ang insakto nga health protocol. Iloilo Newsline COVID update.
Diraman kay Guadeline Peace. Sa kay classmate, ara ka sa Hong Kong, no? Diba? Mayo lang nga pag-tanaw kag pag-pamati. Kay Mayor Stephen Palmares, mayo lang nga pagpamati dira sa Pasig, mayo lang pagtanaw. Attorney Paul Vincent de la Cruz, kay Sir Mayor Manny Galalila San Nueva Valencia, thank you gid. Kay Major Jose Ray Pabalan, kay Superintendent Robin Siason, kagiban pa nga mga pulis sa IPPO, kag Campo Delgado, salamat gid. Kay Police Officer kay Sergeant Lopez da, kumusta na kag sa imong pamilya? Kay Brigadier General Jack Wangke, sir, congrats. Kay Sir Canyiso, Brigadier General Canyiso, kumusta na kamo da? Ba, mayo lang. Ay nakamasyar gali mo din nagdigat. Tiyari lang kami di sir. No? Ay kita yan, no, kami COVID. Sige lang. Kay Brigadier General Samuel Nacion. Kay Inday Mijares, Cirilo Mijares, ay nga pamilya. Kay Ramon Adorio, kumusta na? Kay Jonathan Cabrera, kay Maninoy Herbert Vigo, mayo lang nga pagtanaw. So loaded ang Iloilo Newsline sa Subong. Loaded, damo balita. So standby lang kamo perme dire. So, wala na kita sa tinion sa aton nga pagpangalagad. Agi diri sa Iloilo Newsline. Itanay naman kita buwas, last 9 tob last 10 sa mga balita, issues, kag komentares. Sa mga listeners namon, kag mga viewers, thank you so much sa inyong pagpamati kag pagtanaw. Kung naibandang wala makahingagaw, apasan nyo lang kami sa Facebook page sang Iloilo Newsline. I-like nyo kag share. Tapos dito kamo kadto sa YouTube, i-subscribe para ma-notify ka mo. Ini ang inyong mga alagad. Trixie Faith Camacho Diaz. Kagako naman, Johnny Yanson Diaz. By the way, regards da sa mga bloggers kag mga official sang Valyacar Transit. Diri lang kita kutob sa aton nga pagpangalagad sa subong nga gabi, Marso 11, 2021. Damo nga salamat Kag mayong gabi, Pilipinas!